El roncar afecta alrededor del 20 o 50% de la población mundial y, al contrario de lo que muchos creen, no solo afecta a los hombres, es también muy común en las mujeres, con un casi 40% de mujeres sobre los 60 años que dicen roncan en las noches. Las curas naturales son la única opción viable que queda para aquellos grupos de personas que deben dormir con un verdadero tractor a su lado. Una cura natural permanente puede ser la luz al final del túnel que estás buscando. Las curas naturales pueden venir en muchas formas y son totalmente más saludables y efectivas que cualquier otro método para curar los ronquidos. Este método te garantiza que vas a dejar de roncar en 7 días o menos.